Meih nyei mbuox heuc nyungc? Maanv Nquenc. Meih yiem haaix cuotv seix daaih? Namh Gorngx, Namh Gorngx deic-bung cuotv seix daaih. Meih cuotv seix daaih haaix norm hnyangx cuotv seix? Jang meih gorngv 4 hnyangx lorqc, 4 hnyangx. Se 4 nor, mangc gaax wuov, se mbaamz zanc 49, 4 hnyangx. 1933, 1933, 1933, meih cuotv seix wuov. Meih duqv mbu'ziex hnyangx meih dorng jaa? Meih mingh dorng jaa naaic meih duqv mbu'ziex hnyangx meih jangx duqv nyei? 13 hnyangx oc. Yie meih daaih longc jienv mienh baeqv wuov duqv mbu'ziex hnyangx aqv? Meih zanc duqv mbu'ziex hnyangx? Meih hnyangx gaeng zanc duqv mbu'ziex hnyangx? 49 hnyangx. Meih ziangh duqv ndaauv, ziangh duqv lauh haic aqv. Meih haiz a'hneiv nyei fai? Meih yiem biaux njiec ziex norm ziex norm deic-bung nyei, duqv taux naaiv meih haiz njien-youh a'hneiv nyei fai? Yie mv baac haiz korv-lienh meih lorqc. Meih maaih ziex dauh fu'jueiv? Duqv fu'jueiv yiem jienv maaih ziex dauh fu'jueiv? Zinh ndaangc wuov deix, ninh maiv yungz ndaangc wuov deix yietc zungv maaih ziex dauh? Goiv, caux jienv Cengx oc, Cengx caux Goiv, caux Yienc. Yienc wuov jiex wuov, wuov jiex wuov Mungv Sing wuov. O, Yienc wuov a'hlo yungz daaih oc, wuov dauh a'hlo yungz daaih. O, mbuo seix zaangc daaih maaih ziangh hoc njien-youh, maaih ziangh hoc nzauh daaih, mv sienx lorqc, gorngv mv sienx lorqc. Korv-lienh nyei lorqc, ih zanc meih baamh mienh meih ziangh duqv ziepc zaanv ndaauv nyei, yie mbuo a'hneiv duqv buatc meih. Meih nyei doic, meih nyei nziex, meih nyei buoz, meih nyei muoz-doic dongh meih m'baan zanc duqv meih zuqc nyei mienh yaac jiex seix nzengc mi'aqv, mv maaih camv aqv. Mv baac a'hneiv nyei, maaih meih cingx daaih yiem jienv duqv buatc meih, duqv buatc meih, dorngx buatc nyei maa, a'hneiv nyei. Orv, meih gorngv zoux jiu maiv maengx gauh lunx deix nyei maa daic daaih dongh meih naaiv ziepc zaangv, mv baac meih oix zuqc ziangh lauh nyei, ziangh lauh nyei mbienx meih fu'jueiv mienh yie mbuo, yie mbuo duqv buatc duqv daaih buatc duqv daaih haiz maaih dorngx naaic, hiuv hiuv loz-hnoi jauv yie mbuo hiuv yie mbuo dorngx naaic, yie mbuo maiv dorngx naaic. Yie se Leiz Ih Daqv, yie caux naaiv Jiem Mienh Juoh, naaiv se nyei juoh, ninh nyei, yie caux nyei die weic daaih zoux yie muoz, ninh zoux juoh, mv baac ninh daaih yungz nyei maa. Yie mbuo yietc liuz yie cuotv seix, ninh daaih cuotv seix daaih, nyei maa yungz yie, ninh daaih juangc duqv norm laangz, yiem jienv daaih juangc jienv dorngx daaih ziex kang, yie die Jiem Ziou Ndoqv, Janx-Laauv Bung, yiem haaix norm laangz? Juangc jienv daaih, yiem Janx-Laauv Bung. Wuov jiex mbuo cuotv seix mienh laangz naaiv heuc hnyouv? Jiem Ziou Ndoqv. Jiem Ziou Ndoqv. Jiem Ziou Ndoqv. Jiem Ziou Ndoqv. Yiem jiex, ndau wuov ninh gapv-jaaix, Jiem Kaeqv gapv-jaaix, wuov Southern China caux wuov Northern Laos gapv-jaaix. Yie cuotv seix daaih ninh yungz ninh gu'nguaaz caux yie mbuo, daaih caux nyei maa juangc norm laangz daaih. Liuz juangc dorngx yiem, juangc dorngx cuotv seix, wuov juangc ninh caux ninh fu'jueiv, juangc dorngx cuotv seix, juangc ndeic zoux, zoux biauv yietc zungv daaih, zoux biauv gaengh mbaeqv doix gaengh mbaeqv, yietc laangz yiem jiex laangz biaux jienv daaih ziex norm laangz daaih zoux ndeic nitv jienv daaih jienv, hiuv jauv doix yiem lorqc. Taux naaiv ih zanc naaiv ninh beiv dorh ninh naaiv leih go deix, yiem naaiv Anderson mungv, yie mbuo yiem San Francisco leih go la'laauc la'laauc mv duqv buatc doic hnangv nor hnangv. Ih zanc doic nor daaih yietc zungv juangc jienv dorngx yiem nyei, yie mbuo hiuv duqv ninh, yie mbuo nyei longx nyei hiuv duqv ninh, gouv nyei hiuv duqv longx nyei. Ninh baan mienh jiex se nzengc loh ih zanc maaih ninh hnangv. Laengz zingh camv suv nor, Kevin. Thank you. Bienh baac mingh dongh cai gorngv wuov, tin daaih daaih, taux cuotv seix hnoi, cuotv seix sic yietv, cuotv seix sic yietv. Fun baav mbuo gorngv baac, mbuo gorngv, lungh ndaic sie yienh gorngv wuov, nzuonx daaih tengx ninh wuonh nzuonx daaih, nzuonx daaih, nzuonx daaih, nzuonx daaih, oix zuqc daaih wuonh nzuonx daaih, yie daaih, waac cuotv faam nziouv, gorngv wuov ninh dongh gong, waac cuotv liuz henh dongh jiex liuz hoz hnoi oix tengx ninh guoqv wuonh nzuonx daaih, guoqv mbaeqv nzuonx daaih, njang ding nzuonx nzuonx, njang duqv nzuonx sie nzuonx daaih, daaih mv zingh daaih nzuonx daaih bun daaih loz zingh yienh bun zueiz lorqc, orn cuoqv njormh, bun ninh dauh gong maaih qaqv juov diev maaih Cingx daaih dorh duqv yiem jiu dauh zaangc jaax-ziouv nyei haengh, bienh doic luoqc lorngh bienh si faang lorngh, dorh maaih gong wuov, gong zoh heuc wuonh gong zoh gorngv wuov zuangx bienh lomh nzoih nzuonx daaih, nzuonx guaan wuonh wuov, jienv buonc zinh dauh zaangc cingx daaih, hoz hnoi gorngv wuov, goux naanh yaac hingh goux youh yaac goux jienv jueiv zaangc youh, fu'jueiv fun-faqv daaih dauh gorngv wuov cingx ninh gaax lauh, cingx daaih dorh duqv yiem jiu dauh zaangc, yietc zungv maaih lingh zienh fingx maaih doh maaih faqv lingh zienh jienv daaih, yietc zeih yietc torngv zoux ziouv, zueiz weic gorngv wuov gong zoh zuangx jien mbuo nzuonx daaih gorngv wuov, zueiz weic cingx daaih dorh duqv meih mbuo yiem jiu dauh zaangc zungv maaih lingh zienh fingx maaih doh maaih faqv lingh zienh cuotv jiex zoix jiex zoix hoc, yietv gorngv wuov naaiv deix jiu norqc haengh zingh fingx nyaanh zinh gorngv wuov cietv baeqv gorngv nyaanh zinh jiu norqc haengh zingh fingx gorngv, nouv goux nyaanh zinh deix, longc maaih faam baeqv gorngv nyaanh zinh, baeqv gorngv nyaanh jiu norqc. Naaiv dauh baac liemh gorngv wuov dorh maaih, dorh maaih wuov. mienh. Biouv nor, yiem biouv dauh zaangc jiex lungh zingx daaih, dauh zaangc zingx zaangc, zorqv cuotv cin jaang dingh qaqv maanc jaang, daaih wuov tengx ninh gauh o i mienh bienh zei faaux mengh aqv, dongh cai dangv tengx ninh ih hnoi gauh dongh seix yietv aqv. Fu'jueiv ziex dauh, fu'fangv ziex dauh, gorngv wuov tongx souv jienv cuotv seix, heuc wuonh daaih, cin cietv baeqv nzuonx daaih, oix maengx guan zingh nzuonx ziux guan sokv nzuonx nzie nzuonx daaih, jienv buonv zingh dauh zaangc. Yie liuz bun ninh zueiz lorqc yaac orn cuotv lorqc, dauh maaih qaqv deix, bun ninh tiqv mbenc bun hiaang tiqv koiv bun mienh caux dauh, dauh cai-juang naamh youh dauh gorngv wuov, gorngv hlaax lauh, gorngv buonc maaih gorngv duqv wuov maaih lingc zingx maaih doz maaih baqv, diex daaih yietv, daaih yietv, oix daaih heuc diex daaih heuc, heuc weic haengh gouv jaa-fin. Bienh zoih luoqc lorngh, bienh king faam lorngh, diex gorngv wuov, dorh daix gorngv wuov, bienh daaih heuc diex gorngv wuov, nzuonx daaih fih heng cun wangc wuov, ninh da'bung hiaang-loz hiaang-borngv, hiaang-borngv dauh nzuonx daaih wuov, yietv nzanc, tengx ninh guai wuonh nzuonx daaih, ninh guai baeqv nzuonx daaih, nzuonx daaih yietv baeqv, guai wuonh hoqc zinh maaih baeqv, jangx fing nzuonx nzie, nzuonx daaih hoqc jienv buonv zinh dauh zaangc, wuov zoux. Zoux naamh yaac heng, zoux njoux yaac wangc, zoux fun zoux baqv, zoux nzoih gorngv wuov fun baqv, maaih gorngv wuov dauh zaangc, zingx zaangc maaih ninh, maaih yie zoih zinh, yie zoih hungh. Guai wuonh hoqc zinh maaih baeqv, hoqc maengc jangx fing nzuonx ziux jangx sokv nzuonx nzie, fingx daaih dorh duqv, i weic haengh sic dingc fingx goux sic jaa-fin, jien lomh nzoih nzuonx daaih guan nzuonx guan fing guan sokv, nzuonx daaih ziux jienv guei zingh dauh daaih, maaih heng maaih wangc, dorh duqv maaih zingx, maaih doz maaih faqv, dingc cuotv jiex zoih zingh, nzuonx daaih yietc zeih guan nzuonx gorngv wuov, ih jiex gorngv wuov, guangc wuonh catv mbatv naaic, wuonh leih, gorngv wuov daaih cing jienv fingx gorngv wuov, naaiv deix nyanc zinh. Mv deix naaiv ninh saauv daaih maaih jiex nyeic nyei mangc gaax, maaih nor, zorqv benx nyeic deix daaih, maaih naaiv ninh guai dangh ninh wuov, mv ninh dongh guangc. Mv deix naaiv ninh saauv ziangx yaac bun haengh sic nor. Ninh hnangv naaic gorngv. Ninh maaih fai mv maaih nor mbuo zorqv naaiv cuotv yietc deix nyei, dangh mbuo daaih mbuox haengh sic. Maaih nyei fai maaih naaiv zorqv deix nyei gorngv. Yietc baeqv gorngv haaix dieh lorqc. Jaax hnoi longc camv deix lorqc. Zeiz camv deix longx lorqc. Zinh nyaanh ih zanc lungh ndiev naaiv zanc aqv orqc. Nyaanh yaac zanc naaiv zeiv mbuo oix zuqc longc camv deix. Mbuo gorngv hiuv yaac zorc jaa-fin mi'aqv, gorngv 360 haaix zanc feix maiv gorngv maaih deix mborqv jaax nyei lorqc. Camv gorngv daaih mbuo yaac bun duqv nyei. Ih jaax naaiv mbuo faam-mbienc ni, nyungc mbuo yaac faam-mbienc. Mbuo bun duqv mbuo camv, mbuo yaac haih cui mbuo gauh camv. Yiem camv, bun camv, cui camv, duqv camv. Mbuo bun yiem jiu dauh zaangc, mbuo camv, mbuo mv duqv bun yiem, mbuo yaac mv haih cui mbuo. Mbuo daaih zuqc wuov hnangv beiv taux yiem beiv yangh dongh orqc. Mbuo yie mv maaih nyaanh camv, ganh mingh zingh hungh gaax yiem dangv, naaiv lienh zong, lienh zong, baqv daaih lienh zong. Gorngv wuov fei daaih henh zoux, daaih henh zoux, diex daaih henh zoux, zuonx daaih guanh cuotv, gorngv wuov guanh cuotv, loz-hnoi gorngv wuov, Hanh doz, hanh doz gong, hanh doz gong, hanh doz kun, hanh doz baqv, yietc zong yietc zong guanh cuotv, guanh cuotv, guanh cuotv gorngv wuov, guanh cuotv gorngv, guanh cuotv, guanh cuotv, guanh cuotv gorngv wuov, qiemx maaih gorngv wuov loz-hnoi, gorngv saeng gorngv jangx, guanh cuotv, guanh cuotv daaih yietv, guanh cuotv, Bienh zoih luoqc lorngh, bienh tin faam lorngh, zaiv qaqv mv leiz dangv, gorngv wuov, lomh nzoih nzuonx daaih tengx jienv Nzuonx daaih guaih cuotv, guaih cuotv, guaih cuotv. Gorngv ih zanc nyei seix jaax lungh ndiev fei daaih, jiex daaih hanh douc, daaih hanh douc bun Meiv Guoqv jienv bung deix nzunc gorngv fei daaih jiex daaih hanh douc, guaih cuotv, guaih cuotv. Nzuonx daaih nzuonx daaih, bienh zing baac doix, bienh zing baac zing, nzuonx daaih zoux ziouv zueiz weic, dongh ziex zing, yiem weic gorngv wuov jangx ziouv, bienh zing baac zing buo, zing buo heuc jiex mienh, gorngv wuov, heuc wuonh, Guaih cuotv gorngv nyaanh zinh, guaih cuotv yiem gorngv wuov yiem orv nzoih nyaanh zinh, baac ziouc mbuoqc hinh zoux gong cietv, baac laengz nzoih nyaanh zinh, oix daaih Mangc gaax mbuo hnangv nor, Daaih nzuonx, daaih nzuonx gorngv wuov, daaih lorqc ziex bun ziex leih faam caav longc dauh feix caav longc mueiz. Daaih lorqc gorngv wuov haaix ndau dongh buangh zingx jangx gorngv i weic haengh dingc zingh ginx goux zuqc jaa-fin deix zaangv gorngv wuov dorh maaih gong-zoh gorngv wuov zuangx bun nzuonx daaih tengx mingh guaax nzuonx, guaax nzuonx gorngv catv mbaeqv, guaax nzuonx, nzuonx daaih maaih wuonh sin maaih baeqv. Guaax nzuonx daaih yietv oix daaih, yietv daaih, guaax nzuonx gorngv wuov, guaax nzuonx, gengh wuonh guaax nzuonx, ziouv wuonh guaax nzuonx, guaax nzuonx, guaax nzuonx, guaax nzuonx, sin jiem maanc nyaanh sin, guaax nzuonx, guaax nzuonx sin zoih, guaax nzuonx sin buonc, guaax nzuonx, guaax nzuonx daaih yietv oix daaih, daaih nyei, guaax nzuonx, guaax nzuonx ninh nyei gorngv wuov fangx baqv daaih lorqc. Leiz wuonh daaih lorqc yietv buon gorngv guaax nzuonx, guaax nzuonx yietv buon, buon, feix buon, guaax nzuonx feix buon, hmz buon, luoqc buon, satv buon, buon, juov buon, guaax nzuonx gorngv wuov yietv hauh, yietv hauh, guaax nzuonx yietv hauh, yietv hauh, faam hauh, feix hauh, gorngv wuov zuqc guaax nzuonx yietv hauh, wuov hauh, yietv, yietv hauh, guaax nzuonx, yietv buon mengh wuonh, hmz buon mengh wuonh, guaax nzuonx gorngv faam buon mengh wuonh, mengh wuonh, guaax nzuonx catv buon mengh wuonh, baqv buon mengh wuonh, guaax nzuonx jaav buon mengh wuonh, guaax nzuonx mengh wuonh, guaax nzuonx gorngv wuov cin, nyic buon mengh wuonh, guaax nzuonx gorngv loz-hnoi torqv baengh yaac gorngv wuov yiem njiec ziangh guoqv taaih guoqv jienv bung deix nyic kuaaiv ndau gorngv deix orv leiz gorngv gamh nziex mengh wuonh kuh nyungc kuaaiv hnaangx ndau. Ih hnoi haih sic zingh ginx goux zuqc jaa-fin deix zaangv gorngv wuov dorh waaic zuqc zuangx jien lomh nzoih nzuonx daaih tengx mingh guaax nzuonx gorngv wuov guaax nzuonx, guaax daaih, daaih faaux daaih, daaih nyei, guaax nzuonx daaih faam zingh ginx nzuonx daaih goux hnoi, i weic haih sic zingh ginx goux zuqc jaa-fin deix lomh nzoih nzuonx daaih saeqv qaqv longx haic nzuonx daaih gorngv wuov, guaax cuotv gorngv wuov, guaax nzuonx guaax muonh catv baqv guaax nzuonx daaih jienv daaih hmz zingh hmz kaav deix zaangv goux hnoi, gueix lorqc yaac gorngv guoqv dauh buonc qaqv maaih leiz, gueix dauh dauh njaaux lauh gorngv wuov, cin fuqv maanc longc cin jiem maanc yaac nzuonx daaih guaax nzuonx lorqc, oix daaih guaax nzuonx daaih nyic, daaih nyic, guaax nzuonx gorngv wuov, wangc fing wangc zuqv, oix zuqc nzuonx daaih guaax nzuonx i weic jaa-fin gorngv wuov, nzuonx daaih saeqv qaqv longx leiz, yietv horpc gorngv wuov, yietv dongh gorngv dorh maanc zuangx jien, guaax wuonh zaih jiex guaax baeqv zaih jiex, nzuonx daaih guaax cuotv, guaax cin, guaax nzuonx gorngv cin, guaax nzuonx cin jiem, guaax nzuonx, guaax nzuonx, guaax nzuonx, guaax nzuonx gorngv wuov, guaax nzuonx, Baac nzuonx daaih yietv, baac nzuonx yietv banx, baac nzuonx yietv banx, baac nzuonx yietv, baac nzuonx, baac nzuonx, Tin Fuqv maanz longc tin jiem baac, baac nzuonx daaih, hungh hnyangx jaa-ziouv, wuonv ninh gorngv maaih wuonh cin maaih baeqv, yaac jiex faam jiu yietv cietv, maaih wuonh hungh cin maaih baeqv, goiv jiex ziepc jiu, ding ziepc jiu, baac, baac, baac faaux, baeqv houx maengx, baac faaux, zuoqv faaux, zuoqv baeqv houx maengx, zuoqv nzuonx gorngv wuov dangh baeqv, wuov, goux naanh yaac mingh goux nyouh, wuov goux jienv biei, kuv loc gorngv wuov hlaax maah, hnoi, jiex daaih, baac nzuonx gorngv wuov, maanz longc tin jiem maanc nyaanh, jouv, jiex daaih hungh hnyangx gorngv daaih, duqv zinh, baeqc zeiv baeqc ninh ninh yangh yienc longc yangh jienv cie mv maaz mv biangh zinh, zeiv hnyouv hnyouv baac yiem, baeqc zeiv panh panh meic baac meic biangh nyaanh, zeiv baac biangh, zeiv baac biangh zou, baac jouh maaiz duqv zeiv longc banh, daav duqv zeiv longc yangh jienv cie, youz zaangv deix zinh wuonh, youz wuonh nzuonx daaih hoc zinh cietv mbaeqv nzuonx daaih hoc maengc, nzuonx daaih njang fingx nzuonx ziux njang zuqv nzuonx nzie nzuonx daaih hoc jienv buonv zinh dauh zaangc jiex gorngv ninh gorngv jiex, zueiz lorqc yaac orn zuov lorqc yaac dorngc dauh zong daaih qaqv zuov miev. Ziou laengh, ziou lorqc i weic haengh sic dingh dinv gouv sic jaa-fin nyaanh zinh, oix zuqc ziou laengh nyaanh zinh, longc maaih i dingh aengx maaih nzuonx daaih gorngv wuov, bun bung ziouv ziou, ziou laengh ziou lorqc ziou nzoih zinh zeiv hlorv nzoih, wuov hnoi zinh daaih dauh zaangc i weic haengh sic dingh dinv aqv dauh zinh zeiv baac liemh dorh maaih gorngv wuov, dorh maaih baaih dorh maaih borngv nzuonx daaih, jiex liuz aengx liuz nyaanh zinh wuov hnoi gorngv wuov, lomh nzoih gorngv wuov cui mingh cui, cui, cui nzuonx gorngv wuov jaax-ziouv, cui nzuonx jaax-ziouv. Bienh zei faaux gorngv wuov buonv nyungc dauh, wuov caeqv zuangx namx dauh bun ninh, jaax lauh buonv domh mienh gorngv wuov, jiex daaih dorh duqv bienh zungh singx zaangc, gorngv wuov maaih liuc bienh singx maaih zoh maaih guaav bienh zingh, nzuonx daaih hoz hnoi cui nzuonx gorngv wuov, yietc dauh maaih wuonh hoc zinh zaangc dauh gorngv wuov maaih baeqv hoc maengc, jangx cing nzuonx ziux gorngv wuov zaangc, hoc hoc gorngv wuov nzuonx daaih ziou laengh daaih yietv gorngv wuov. Ok, mbuo yietc zungv orqc, nyei wuov nyei, mangc gaax nyei mbuo ndau wuov ninh mbuo heuc ziangx wuonh naaiv nor mbuo nyei daaih tengx gux nyei wuov ndoh singx. Gorngv mbuo zuqc hnoi, mbuo zuangx mienh hauh buang, zuangx mienh ndau wuov zungv dorh jienv qaqv daaih, heuc mbuo jiex liuz gorngv, nduov tim nzuonx zaangc nyei ziouc zaangv longc tim ndau nyei dangh saeng, hnangv suiv dangh liouh, saaix baqv yangh suiv torngx baqv heuc, gorngv gaax hingv, gorngv goux hmuangv doic, ninh zuqc hengh waac bun ninh, maiv zeiz maiv naanc aqv, zuqc longx aqv. Mbuo zuqc heuc fiev fei lorqc, mbuo nyiemc daaih caux se yie mbuo heuc mbuo nyei muoz-doic. Nziex meih gorngv zuiz, gorngv yie saeng-singx nyei bieqc mienh, gorngv zuangx mienh hauh guaav fingx-sopv, nziex meih wuonh, nziex liuz gorngv wuonh nzuonx hauc fingx jaav Mbuo yietc zungv duqv huaang oc, mienh muoz aac, nyanc beuv hnaangx. Wuov yie mbuo lomh nzoih yiem naaiv hoc wuov gux nyei cuotv seix hnoi liuz nor mbuo aengx maaih lamh mbong lorz haaix, liuz mbuo nziaauc taux njang hnoi 8 mong nyei oc. Gorngv nziaauc lorqc, taux hitv deix 8 mong. Ih hnoi meih nyei cuotv seix hnoi, zuangx mienh baav fingx-sopv, daaih deix meih houx wuonh nzuonx daaih, caux meih houx sin, mbeix houx baengc, yiem naaiv jiex mingh, maiv nzuonx, jim nzuonx zaangc ziepc hnangv, yangh duqv ndongc tin taux loh ndongc deic dangh saeng, maiv zeiz maiv naanc. Meih jiex daaih maaih, jiex daaih nyei jauv maaih camv jangx, maaih deix baav, mv zeiz bieqc naanc kuonx meih, mbuo yaac hiuv nyei, korv-lienh meih nyei, mv baac yiem naaiv jiex mingh, meih oix zuqc cing baeqv ndiev, maiv zeiz maiv naanc aqv, lorz baengh orn aqv oc. Yie mbuo nduov zuiz guaih taux daaih kuv mingh. Naaiv yie se, yie mbuo jouh tongx yie mbuo daaih taux daaih fungx mbaaiv mbuo jauv oc. Yie mbuo nduov zuiz daaih jangx an nyaanh kuv naaiv. Jangx an nyaanh oc. Mbuo nyei nyaam mbuo tengx jienv meih mbenc tongx nimc, domh mienh tengx en. Naaiv deix mv lungh nziex mbuo lorqc tengx tongx nimc domh mienh tengx en. Mbuo yaac bun ninh mbuo hnangv mbuo. Natalie, smile. Look, girl, smile. Cheese. Natalie, cheese. Hey. Sorry, I just lost it. Hello? I got you. Put it on. Who got a mirror? Nobody. Yie zungv zoux mingh baac yie ganh zungv yiem gaax yie ganh zorng jangx. Naaiv yie gengh maaih buo norm, baac yie daaih la'guaih dorh nzengc daaih. Just cover it. Cover it. There you go, yeah. She wiped her lipstick off. I can tell. Her lipstick already. I know. Who are you guys looking for? Okay, I need a shot glasses. Oh, hold on, hold on. Hey, cheese. Proceed, proceed. What happened to the pen? Cheese. Oh, wait till you see Helen move. Wait, I'm sorry. Hold on. Cheese. Cheese, dear. You smile. You smile. Okay. All the troublemakers in one photo. That's great. No one more. Look cute. Smile. Same now. Annalise, look. Jenna, look. Jenna. Go get the picture, big boy. Oh, come here. Oh, you can come here. Oh, no, I'm okay. Okay, show one stand in the front. I want to stand in the back. You stand in the front. Stand still, okay? Yeah. There you go. Look at the camera, okay? Two more. One, two, three. Let me the microphone. Hey, look at me. Hey, where's your clothes? You didn't, I don't have it. I don't know where you put it. I don't have it. Is that too dry? No. Girls, look at the camera. Carlisle, too. Everyone look at the camera. Carlisle. Thank you. Reese, let me take a picture of you, Reese. Look like being punished there. Okay, hold on, y'all. Hey, hey, I got it right here. I'll talk on the microphone. Here's a pen right here. Troy. I didn't have time to have a little Hello, everyone. Can I have your attention, please? Can everyone sign your name in the book? The book's gonna be passed around. Sign your name. And then if you guys wanna do the string tying, it's over here. Just line up for the string tying ceremony. Yie mv duqv maaih gorngv, yie mv duqv maaih gorngv oc. Oh, let me just translate in Mien too. I think you should. If you can. Ok, mbuo yietc zungv oc, yie mbuo nyei, mbuo nyei kengx gu ndoh, heuc mbuo ndoh suiz nor, mbuo nyei wuov, fiev jienv mbuo nyei mbuox nor, maaih sou-dorn faix nyei wuov, ndau dieh nor mbuo oc. Thank you, Don Nau. Got him. Oh, no, the blue side then. Oh, wait, go. I'm trying to pass out the shot glass while you guys do the thing. Not looking, she's doing the thing, but it's okay. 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 One, two, three, smile, hello. Wait, you guys supposed to get a shot. Hey, help me open, how do you open this? Oh, don't ruin your fingers with those. Hey, when they start putting zippers on these things? Hey. That's my thing, baby. Look. What? Let me get that one instead. Let's get that one instead. Em ah, boy. How much? This much? This is the one that they gave me. No, my cousin bought it. What's that like? It's a lineup while it's giving them a shot, but Want me to pour it in your hand? Okay. Okay, slow down and I'll pour it and hand it to you. Okay, go for it. Emma! Jimmy, Emma, come on. I know, but I have a minute there telling you songs. All right, you guys ready? One, two, three. One, two, three, go, Pucky Mouse. One, two, three. Let me get that one. I'm having fun. Hers legit. Look, it's just this one. Hey, when they start making fun of you, It's easy to take off. Like, Annalise. Hold on, Annalise is coming. You want to take these shots or what? Okay, ready? One, two, Hello, hello. Okay. Hello, take a shot. Come here, take a shot. Take a shot. Hey, you got water? Okay, I guess Amy's the one. I'm trying to pass them out. No, just take that one. We're all taking one right now. Oh, I'm Cheers. Slacking. Cheers. Joy. Joy. Wait, here, Joy. You too. Cheers. Cheers. Tina. Hey, let me get another one for Danny's mom. Let me get one for Danny's mom real quick. No. Hey, yeah, no, no. Cheers. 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 Happy birthday. Trying to give me a big one. All right, happy birthday, Camille. May, May needs one. Can you get one for May? She needs double. Oh, Kimmy. Kimmy with an I? Kimmy and May. May Seng, yeah, she could drink. May drink? She's right there, see? Maybe too much. That's only one shot. Damn, that's hella lot. Oh, I gotta push them out. You're the host, right? You're supposed to take over. I want everybody to hold it, and then I'm gonna make a speech. Okay. So pass it out, and then I'm gonna make a speech. Pass it out. Pass it out. Yeah. Everyone, we're in the way. All right, do I need to announce it again? No. Maybe? This is just us. Cheers. The grandkids. This is just the grandkids. Yeah. Here, Damian, happy birthday. Happy birthday. She don't listen. Okay. Cheers. Cheers. I don't even have cheese. Okay, so let's pass this around, no? Everyone? Yeah, and then I'm gonna make a, we're gonna, like, toast everybody. Yeah, whoever wants to make a toast. Where's the thing? Joey. Joey. Ready? One. Okay. Get me in here. Jiex nyei, jiex hnangv. All right, look at the camera, okay? One, two, three. One, two, three. Yaac lorqc, yaac lorqc. Okay. Yie hnamv daaih zinh ndaangc mbuo loz-hnoi cuotv seix nyei norm guei deic-bung, yie mbuo loz-hnoi mbuo maaih deix, yie mbuo maaih nzoih. Biaux daaih deic-bung, hnamv daaih mbuo dauh dauh cuotv daaih go nyei oc. Meih mbuo maiv gorngv nor dangh jiem muangx. Jiem muangx dangh mienh. Ong, ok. Laengz zingh yie ong. Laengz zingh oc. Loz-hnoi mbuo ganh nyei dorngx, gorngv douc waac gaax. Mbuo nyei biauv hlen, gorngv douc waac gaax. Gorngv beiv mbuo mbuo zuangx duqv camv, ih zanc leiz daaih zuqc hnamv. Meih mbuo heuc nyungc? Meih mbuo mv? Yie mbuo biaux daaih naaiv sung, laengz zingh oc. Weic laaix bung buv yaac dorh nzaah mienh maanh. Hello. Laengz zingh oc. Mbuo haaix lamh mbong nyei? Mbuo haaix lamh mbong nyei? Diuv nquin daaih lamh gauh nzueic mbuo. Mbuo diuv nquin daaih lamh mbong mv nangc nzueic, diuv nquin daaih mbuo lamh mbong gauh nzueic. Mbuo dangh lamh mbong nyei saah? Nor za'hingv aac mbuo. Ok, laengz zingh oc. Thank you. Jouh aac. Muangx dongh waac fai? Muangx dongh waac. Nyanc birthday. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz cien-ceqv daaih tengx nyei nziez maac heuc wuonh ih hnoi. Yie mbuo bun mbuo mienh muoz cien-ceqv daaih cing ginv nzuonx baengh orn. Yie mbuo dauh dauh gorngv maaih bun maaih sopv ziux oc. Ih hnoi meih daaih naaiv zeiz nyungc? Meih oix yie gorngv nor. Ok, ih hnoi wuov, mbuo nyei cuotv seix hnoi ninh zoux, wuov cuotv seix hnoi, yie mbuo yietc zungv zuangx mienh daaih houc ninh, yietc zungv tengx ninh juoh heuc wuonh ndoh suiv. Jiex liuz juoh meih tim nzuonx zaangc nyungc jiepc zaangv ndongc zinh gaux lo ndongc deix dangh saeng, hnangv suiv dangh liouh. Yie naaiv mingh ziux njiec hmuangx gorx dauh dauh heng wangc. Mbuo zuangx mienh, mienh muoz yietc zungv daaih naaiv, daaih taux hiaang nzuonx taux ov, daaih cun yunh nzie goix nzuonx yunh mouc nzie sin, jiex diuc heng wangc mbuo yietc zungv mienh muoz. Laengz zingh camv-camv mbuo daaih. Ih hnoi meih daaih naaiv zoux nyungc? Yie mbuo daaih nyanc se nyanc cuotv seix hnoi. Longx haic, meih mbuo heuc nyungc? Yie heuc Wuov Mengh Dongh. Meih yiem haaix daaih? Yie Sacramento. Zeiz niaa, meih yiem faix fiuv niaa? Daaih youz ni? Yie daaih yie naaiv oc. Yie nyei biauv yie naaiv ganh nqa'haav nqa'haav naaiv hnangv. Ih hnoi meih daaih naaiv zoux deix nyungc? Daaih nziaauc hnangv, yie daaih wuov haiz yie nyei biauv fatv haic naaiv, yie daaih nziaauc haiz mbui nyei naaiv, yie zaux zinh oc, Lamh Mbong daaih oc. Yie daaih Lamh Mbong oc. Yie daaih Lamh Mbong oc. Ok, ok. Nyei biauv yie naaiv. Yie nyei mbuox heuc Saeng Sin oc. Yie la'gien mienh lorh naaic, yie yiem naaiv Redding. Liuz lorh naaiv mienh lorh Saeng Yunh mbuo, ninh mbuo tengx ninh maa zoux cuotv seix hnoi oc. Naaiv eix wuov ndoh suiv yie daaih tengx ninh mbuo. Laengz zingh longx, laengz zingh aqv, daaih naaiv buangh doic. Yie mbuo gaav siou, yie fai fiou fiou lorqc yie. Daaih naaiv program nyei birthday, daaih zoux muonh aqv. Muonh suiv loh, bengh mbui daaih mingh zoux. Hnangv nor zuangx mienh camv, yie Saeng Horc, mbuo mienh muoz daaih ih hnoi nyei nziex nyei 11 hnoi, zuangx mienh dorh haaix kuaang daaih hoc ninh, bun ninh gorngv porv ninh nyei maengc, ndongc tim taux lo, ndongc deix dangh saeng, ndongc fuqv dangh liouh, kuv ziangh hoc buangh mbuo. Laengz zingh. Yie lorz wuonh jiem oc, yie daaih naaiv, heuc wuov ndoh suiv, bun ninh 98 hnyangx, nyei yaac maaih orn. Ninh guaix. Ih hnoi meih daaih naaiv zoux deix hnyouv? Yie daaih naaiv birthday. Birthday. Meih yiem haaix daaih? Yiem Oakland. Meih mbuo heuc hnyouv? Yie heuc Sai Zou, Sai Faa Longx. Sai Zou, daaih go nyei oc. Oakland daaih naaiv nzengc maaih 5 mong saah, 4 mong saah? 5 mong. Longx haic. Yie dangh nzuonx maengx nor hmuangx, hmuangx deix nor mbuo niouv lutv, nzuonx mangc longx deix niouv lutv, niouv lutv doqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh, dangh Lamh Mbong oc. Dorh deix hnyouv jiem. Yiem Sun daaih, birthday. You can make all the story you want, but I'm not the one who myself. Daaih naaiv tengx ninh mbuo mbenc cuotv seix hnoi. Ninh mbuo daaih nziaauc nyanc hnaangx hoc ninh mbuo cuotv seix hnoi. Dorh zingh nyaanh daaih fongc horc ninh mbuo. Nyaanh mv gorngv taux dorh norm zingh daaih mangc ninh mbuo wuov muoz-doic, yietc zungv mienh muoz-doic daaih norm wuov birthday party naaiv. Ok. Ok. This way or this way? Oix zuqc faanv dien naaiv ndie. Okay, okay, right here. One, two, three. And number one, two, three. Thank you. Say something. Hey, say something. Happy birthday to you. Happy birthday mbuo naaiv nor, gorngv camv daaih mbuo. Happy birthday to you. Ok, laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Good boy.